Tamei ru the, latmei tamlu dou ru the, kumna bang khun, bang bui, hei kum e, mpeyna, kummei rih phian khang siam phang, mei kum movement na kum ta kei gang khou. Hei kum ta kei gang khou, nsang gang khe khe khou tu, apei, mei kamei tuang movement gam gang tu, apei rani gay de le. Hei kin movement gang the. Niw, sei hei, Zeliangrongmei tuang kapi swmei, Zeliangrongmei tuang changzay raumeipu, Haipou Jadonang tei, liskuna, kathumh bu tangmei, death anniversary hei, aniu kandihmei guay rui, Assam, Manipur, Nagaland khouna bammei guay rui kadai swna, akai Zeliangrong tuang community ruina, mei hei, tingkum tingkum khang, mei hei chakhwang swmei rui kazauhna, khatni aniu zat tei zay thau raumei, khatni gakloumei, khatni changzay raumeipu ti hei ningtowmei swna, asei nei 29 August 2024 mei theihmei tuang tingmik hei death anniversary hei 93 tang the, mei hei aniu guayna, kaguay ruina observe sw bam e, hei ramh mana kandihmei guay, mei hei national level khou, international level khou, mei hei Haipou Jadonang ti hei freedom fighter khatni Nagamei pang khou, tribalmei pang khou, mei hei rihou thau reymei, British ru khou rih sw rou reymeipu e twna meic gaymei na thayna hei, asei observe swna bam tuang e. Kamei hei, Haipou Jadonang hei, kum 1905 khou Puiluan khou puanclou e. Kamei Puiluan khou puanmei hei 1905 khou puanclouna, hei mei tuang kabam hei, Tamenglong district e. Tau thu, district khat create pat dat pi zaeng tau tau hei Noney district sap ta the. Kumna kamei puancloumei thu kaganv khou tei Tamenglong district swna puanclou e. Kamei tei puancloumei pu hei, Thiudai kau e, khatni mei hei Maramhmei. Hei kapui ruina, kamei ta puancloumei pui ruina, Chulunglu Dangmei pui kau e. Hei mei tuang kaikhwang kan hei hei, aniu rui thaylou nimei khat thu, Maramhmei hei, tabui tuang kaikhwang khou, gang tuang cho gang khang, aniu tuang Zeliangrongmei tuang khou, pupouc rui samei tei, niwmei kai kai, pamei kai khou ruina, Maramhmei gang tuang e. Kumna kapui ruina, Dangmei ru, samei ruina, akai, Zeliangrongmei khou swn thu, niwmei kaikhwang khou ruina, gangmei kaikhwang e twna mei hei laalou e. Kamei hei, Haipou Jadonang hei, mei kamei puanclou rap khou ruina, kakhou hei, aniu rui how e, aniu rui thaymei khat thu, mei hei aniu rui meic gaymei ruina thaylou nimei khat thu, kamei hei puanc patla bam khou ruina, aniu kakhou hei, alau swna bammei dou, alau swna thau rap khou ruina, kamei hei, aniu ti, Tingkauh Ravguangc ruina kakhou hei tiiloumei khat, pui, kapui bung lungc khou ruina nai pat le twmei tei meic gaymei how e. Kalam thu kakhou hei ngana patlap khang khou hei, kamei puancloumei tang khou, kamei ngana kum pat khou kamei hei, kapui rui mpeyna closeness nai tu kapui rui mpeyna nana, kapui rui kanei ni mpeyna gang e. Kum kang khou hei, mei ai sou sa bammei kaba thu, kamei pui khat khou, mei na khat le, mei close sw gam gang khou, mei hei, kakhou hei, kapui ruina alau bammei dou khou khat, khat samei khat nai, kapui. Kamei hei, alau bam kang khou mei hei, zipmei hei, zang ziplou kani sei tei kamei hei, zang, padeih pung kummei phau hei kamei zip, kum bam tuang. Kum bam tuang thu kapui thu mei, kakhang ni kalina the, kana hei thau mak, kamei hei zip, bu ni zip chui chui zin na bam twmei thu, thau mak lam mak kum bam twmei kapna kana the, kum bam the, thau dam mak khe lam the, ta kapna ryanrana bammei ganv khou, alau bidau khou kumna kang kamei hei, zang padeih deih lam the, pung pung lu dau dau kumna kum bammei thu mei kapui mpeyna ra the, kumna zan e khat thu, kamei hei, Jadonang hei, alau swna bammei mi kap pat dat, thau pat the. Thau dat bi ganv khou thu kamei na sa the, kapui khou, tabui cho, ama re nang thu, tabui ai zip bammei ganv khou, nang tabui swna di, kapna bam tuang cho, lam cho twna kapui khou kamei mpeyna kamei sa e, tabui kamei kapui khou khat samei khat nai, kamei alau bam dou khou, ai hei tingkauh Ravguangc kai tat tuang de, kumna kamei Ravguangc ta ariu ta bam tuang e twna kapui khou heikum tan tat tuang de, ai na kamei zip bammei tei kamei kum tat tuang de twmei phau hei alau khou rui na kamei hei kum sa thau e. Kum kang khou aniu thaymei khat rui na Haipou Jadonang hei katuang khou aniu thaymei main swna kadai swnamei thu Haipou Jadonang hei aniu kathumh la nuh e kanu khou, ravchap khou, religion khou mpeyna aniu tuang zat tuang, Zeliangrongmei zat tuang khatni Luangmei zat tuang, kamei Zeliangrongmei sam kang khou Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei hei kanu padeih hei, hei nunc zat tuang khou kamei mpeyna khang ravchap khou indigenous swmei tuang ravchap thap thu aniu pupouc ruina ningna gangmei, karumna gangmei tuang ravchap ti hei kamei hei mei khou hei mpeyna lungning gut tuang, lungning gutna kumna gam gang khou hei tau hei kha dou sa kamei tei kapui na kumna sa, hei kumna kapmei bang liumei thau datna sa bang khou ai tingkauh Ravguangc kai tat tuang de, tingkauh Ravguangc tei saru tat tuang de twna sa bang khou kapui rui kum sa kamei khat nai. Hei kumna kalungning khou kapui na e, ana hei, ana hei suai makna mu kai sa, mu suai makna kamei hei sw pung di the samei kapui rui na lwmmei khat kakhou hei phau laatow kan the. Laatow kamei zaeng khou kamei kumna daic thau khit, daic thau khit, daic thau khit khang khou kamei tuang khou tingkum lun kanei bu tangmei ganv khou, tingkum lun kanei bu nakmei ganv khou kamei na kaniw tuang tui sa kairuangmei nunc khou, ram the aniu tuang zat nunc tuang leader guay khou tei, kaniw tuang na ki village councilmei leader guay khou tei kamei na sa kan e. Aniu tabui tabui guay sina aniu tuang Ravguangc khou aniu hei, Ravguangc khou aniu hei, hei tau sam akai guaychang sei, guaychang hei karumna katlou katna karum kho twmei tuang hei kamei proposal sw the. Kamei mei tuang sw bammei kaba thu kamei tuang hei ravchap hei mpeyna aniu tuang ravchap hei khat hei chapchamei zat baihmei ravchap bammei di kam importance tii bammei tui zan cho kang khou zat akhat nai the, kara chap khat nai pi tei, kara ning khat nai pi tei, hei mei tu base swmei tuang kam khou hei gang the. Ravchap hei kamei tabui sw zaeng kamei hei kasiamh thaumei kage nai e, ravchap khat tuang naimei tuang importance hei kamei Jadonang khou kakhou nai e. Twna mei tuang kha theirayna kamei hei ravchap khou base swna kamei hei mpeyna khang gang ngam khou mei tuang kummei alau bung kan si thu kakhou hei heikumhmei tuang spirit tei hap ta the, talou ni, talou nimei, khat sw nimei kaguay ni kakhou nai the. Naimei zaeng khou rui na aniu Haipou Jadonang hei kamei daic thau gang khou tei tabui twn chamei hei nam nam khou Zeliangrongmei nunc pang khou, Zemei khou, Riangmei khou, Luangmei khou heikumhmei kaguay ravchap tuang hei thu mei taanv dai taanv thau na bi ganv khou tabui sw kang khou kamei thau rei Riangmei khou hei, hei Silchar khou bammei naimei aniu tuang pubuan ravkai khou aniu kamei rav karum e, rav karum e kamei taanv dai taanv patna khou mei hei kamei, mei hei kamei kadai swmei thu rav dai ta mei khou rav karum khou pubuan rav kep khou tei rav karummei tat bang khou kamei na guaychang keyna dawmei bam hei feet sing hei feet 7 daw thukmei khou tei kamei keyna rav karumlou the. Mei rav karum taloumei tang tabui zaeng rav karum tuang bi ganv khou kamei tuang taanv patmei tuang guayna khou ta kham nammei mak khang, ana political view point khou khat baih baihmei mei taanv patmei guayna khou hei kakhou kham nammei mak khang kapu sap ta the, aniu tei damcloumeipu Ravguangc the hei kamei chakhwang swmei swna khou tei taanv thau how khang sam hei kamei tuang ningmei the. Kumna ningmei kumna taanv ngammei ganv khou aniu rui na how namei khat, thay namei khat, Jadonang hei tabui cho, thow cho twmei ganv khou aniu rui thay, meic gaymei rui na tau hei aniu Manipur tuang context khou na na mana North East khou bammei guay kham the India khou bammei hei guayna khou national level khou Jadonang tuang vision hei kamei tuang khou hei tribalmei pang khou kamei kumna ravchap dam phungc thau hei tribalmei pang khou hei kamei nowmei khat social reforms thu aniu tuang zat guayna tuang Zemei Riangmei kadai swna lungc bammei nunc guay ti akumhna mei hei social reformer hei kamei mpeyna kakhou nai the. Mei hei sw gammei kage nai, daic thaumei kage nai the, aniu kariumei kage nai the, aniu tuang zat hei meic kairam khou focus swmei gayram zat e, daic thaumei zat e, nchammei zat khou phungc gang ngam khang kamei mpeyna khang lungning gutmei khat the. Kumna kum gammei ganv khou aniu khou now tap tapmei Ravguangc rui na aniu tei zaylou the, Jadonang tei zaylou the, Jadonang hei aniu tuang Ravguangc khou sa thu aniu Zeliangrongmei zat hei mpeyna rav rui na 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 gangmei tuang society khatni jati community akhat le twmei tei aniu how e, pupouc na rui mathang mathang sa gangmei thei na. Kumna Jadonang hei khou hei kamei hei baihmei lak kai mak khou ai tina salou ni e. Katuang political vision akhat nai e. Political vision san tu kamei hei political movement hei gang man the, gang ni khou tabui sw kang khou ta khra tu kamei tuang ravchap da phungc pat rou na, mei ravchap tuang religion khou tei na, mei hei Zemei khou kan, Riangmei khou kan, Rongmei khou kan, Puimei khou kan, hei nunc guay khou tei influence loumei tei na, unity hei ravchap ni tei phungc gang tuang. Ravchap ni tei kumna mobilize lou ngai kina. Mei nunc through tei gang datna unity akhat ngai sw guang the. Nai mei tuang unity hei tukaina sw kang kamei tuang katai swna operate swmei hei kai Tamenglong District, Cachar, kumna hei North Cachar Hill, kumna kina Naga Hills, hei nunc guay khou base swmei khou mpeyna tanna swlou e. Kumna mei hei aniu khou mung gang kang khou ravchap tuang hei focus ta khang aniu khou kumna influence thau kang kamei rey riangmei khou hei ravkai kanei kasiamh the, kum kathumh kasiamh the, kumna kamei first kasiamh kummei khat nai Tarang Kai twna. Tarang Kai hei thuai tu ravchap zang khou thuai tu kasiamh thau bo twpui ganv khou, kai Kikru village na, hei Nungba dang khou, Nungba bazar khou tina tu khit tu tei Kikru nam nai. Mei tuang nam khou tei aniu tuang pupouc tuang gay riangmei Ravguangc ta thuanmei tuang kai, Tarang Kai twna khou tei kasiamh the. Tarang Kai kasiamh khou tei first kasiamhlou e. Mei Tarang Kai kasiamhlou tamei tang khou, mata khat khou ama kasiamh bammei ganv khou tei aniu kaganv khou tei British mei guay na kamei rui kasiamhloumei ravkai thaymei kasiamh thaymei mei tei sw kasi lou the. Sw kasi lou bam kuay sina kamei matang katang ma gang kang khou mei hei ravchap na tui kum taw sa khou nu ravchap khou ni mei mpeyna focus sw si swlou e. Kumna mei tuang ravchap le focus swloumei tuang e. Ravchap mana mana aniu tuang culture, tradition hei nunc phou hei kamei mpeyna khang swlou e. Mei khou tei, taw mei khou apou Jadonang rui na, katuang arau panty bam kuay si thu, arau panty bam kuay, mei kumna sinthau tei rui na, taw nganvna aniu tuang Zeliangrongmei tuang culture hei mpeyna mei rui na zauc thaymei tuang sw bam the, religion taw nai bam the, heipou, hei taw hei taw taw swna heipou kaganv khou tei tingkauh Ravguangc khou kamei na mpeyna kahawna swmei tei taw thu aniu tuang za tuang ni TRC na ni taw nai bam the. Hei nunc guay hei kumna chap hei kai traditional indigenous religion kum kamei taw Zeliangrongmei pang khou taw hei Zemei khou, Riangmei khou, Luangmei khou, hei chumei khou, Puimei khou nai bammei tuang guay na kaniw kaganv khou tei zai kamei ganv khou maansei taw kumna develop swmei mpeyna kaganv khou tei alauna panty swna kakhou hei tiipatloumei khat naina mpeyna tabui sa tu now tap tapmei kakhou hei now tap tapmei extraordinary naimei nai kamei hei mpeyna kalau bam khou rui na rav tuang kummei khou rui na kam kha karung hing khou talou nimei jati sw nimei naina gang the. Naina gangmei tuang pu hei taw hei kamei hei aniu rui thay mei kum tu katuang hei political movement, politics tuang hei gut the. Gut bi ganv khou kamei rui na ai kaganv khou tei British mei rui na mei ganv khou tei akaimei Manipur hei India hei British bang khou, British tuang colony bang khou bam nung the. Kummei tiki thu kamei mei ganv khou tei kakhou alau swna ning pat kanina kaganv khou tei hei India bam kuay sin thu aniu freedom movement ni khat hei bam the, India mei ni freedom movement British rule rih sw bam the. Kum bammei tiki thu kamei ni aniu tuang Zeliangrongmei tuang hei tuang akai tuang religion khou hei aniu kadai swmei thu mei hei British rui na aniu ti hei kai sa, tui sa thu puat taimei sa the thu puat thang samei tu, puat thang sam tu kamei labour, forced labour tiswmei British rui na aniu tu maansei guay tei puat suan khang, lam khang, kakhang, puat ma mpeyna sw bammei guay tei kamei rui na nuh mak gang the. Nangniw British mei rui na aniu mei ta sinsw nuh mak ge, aniu British mei rui na tuang hei forced labour hei nuh mak ge, kaniw tuang hei kummei guay na tei thing gang khe, katuang political movement hei gangmei ganv khou. Kum gang gang khou, aniu tax phou hei tii nuh mak khe, British khou tii nuh mak khe, kumna aniu khou tii bi tei, kakhou tii bi tei, samei phau hei, mei hei tuang movement hei taw hei, kai NC Hill area, Cachar Hill, kamei kani taw hei samei, Naga Hills, kadai swna, Tamenglong District, hei guayna khuay kamei movement mei hei ta kei gang khuay. Kamei kum tuang movement hei kum ta kei bam gang khuay aniu thay run mei khat thu. Kamei hei, mei tuang movement ta kei gang khuay, kamei tei kummei tuang false propaganda tii rou e, kumna kamei tei mei, makamei rui na zan khat thu guang tu puni. Makamei rui gang guang tu puni samei, makamei samei kamei rui min swmei hei, kaganv khou tei Zeliangrong or Naga sa tuang e. Mei hei ta min sw tuang e, mei makamei guang tu puni sam thu. Kumna mei kum gam gang khuay kakhou kalungning khou tei, British mei lungc khou taw hei, akaina, house tax tiimei, ramhmei, kummei kaguay hei tii mak gang tuang, tii nuhmei, tii nuhmei thing gang tuang. Kumna aniu ni, ningkha swmei zat de, aniu ni, independent lungc ngammei, meic bangc bammei zat mak ge samei, pou zat duan lang khou lwm liangmei the, meic bangc khou tei mei tuang hei political movement hei, ta kei tuang e. Mei ta kei bammei khou lungc khou tei, aniu kaganv kaganv khou tuang, akai British mei nunc rui na, British tuang agency nunc nai, mei kanei kathumh tei, akai tuang, British rui sinsw bammei tuang, lambu thay mak ge, khat thay mak ge, kum agency kanu rui sinsw bammei kaganv ganv, hei kummei nunc rui na, karu khou, British lu, British mei government lu khou, mei, Jadonang lang tuang movement kha gangmei rui na, aniu khou disturb swmei, kahana kamei gang sw ni tu e, kamei kandih kanai tu, mei tuang government tuang against sw e, khatni British mei la ni mak ge, ta bammei tuang tax tii nuh mak ge, khatni pang, lai bammei guay, labour, forced labour sw nuh mak khe twna sa e, report hei government khou tii ku rap tang khou, kanu political agent khou tii rap kummei ganv khou, kamei ti hei, aniu, 1928 ni, 1928 khou kamei ti hei, rey riangmei swna kamei ti hym the, 1928 khou. Nai kamei hymmei ganv khou kamei tei, 7 days. Mei kummei propaganda sw biang kan hym de, nymna 7 days kummei kamei ti, lou the, nymlou the, custody lou the. Kumlou tang khou, zaeng ta chat tang kamei tei papatlou dat the. Papatlou dat pi tang khou thu, 2028 khou nymna papatlou dat the. Papatlou dat pi tang khou kamei na khou thu mei pap chap chamei kamei hei, rihphian hei. Rihphian hei kasiamh thau pi ta the, twna kamei hei. Tumei, gaanvmei, guay tuang, mei tuang hei, rihphian hei kasiamh thauna kang khou. 2030, 1930. 1930 khou rui thu, kamei chap chamei tuang, rihphian khat kasiamh nang kena. Tumei tini, gaanvmei tini, kamei training hei tii thau the. Tii thauna kumna, tii thauna kum kang khou, kamei kumna, kabam, kabam, bam, bam, mobilization tana youth guayna hei, training tina, British ru khou sw ni the kei kang khou. Kamei ganv khou thu, taw kumna kin, tamei gaymei mak khat mak twmei thu, kamei tuang sw sw the tiki thu, kamei kadai swna, Assam Valley khou tatna, kamei hei 1930 khou tatna, kamei tamei lu the, tamei tamlu dau lu the, kumna bang khun, bang bui, hei kummei mpeyna, kamei rihphian khang kasiamh thauna, mei kum movement na kum ta kei kang khou. Hei kum ta kei kang khou, nsang gang khe khe khou tu, apei, mei kamei tuang movement gam gang tu, apei Rani Gaidinliu. Hei kin involvement gang the, akai tampui tampu hei the, apei Rani Gaidinliu re. Kanei ni hei, mei tuang movement khou, Zeliangrong tuang movement khou, kanei tuang mei hei, British ru khou, rih sw bammei hei, mpeyna khang, kanei ni involvement nai gang the. Nai gangmei gang khou, kamei ti, kamei ti, kamei hei, nim kamei hei, mei tuang point khan sw, nim kamei hei 1931 ni, kamei hei 1931 khou mei thei, nim bairuaimei thu kum tingkum hei 26 years na khou, kamei tei nim khou tuang e, nim mei kina heng swmei tei 1931 tuang August 29, hei hei khou the, 29 August khou the, hei tingkumna suina, charuk buna khou, kamei British ru khou, rih sw biang kamei tei bairuaina Imphal jail khou, hei Nambul Turen taw hei, Central Jail thei khou, aniu tuang taw daina katuang pak kasiat bammei tei. mei pak kasialou bammei twn de the, ba bang kanhei, mi ganv khou tu ba bang kanhei kak khou mei ringcthang tuang e. Mei ringcthang loumei tei, mei hei, mei ringcthang kan the, tabui zaeng khou mei tei sw tuang kha khou, nang aniu na, mei history khou thu sai tei, Jadonang tuang e, history khou sai tu tau, Professor Gangmumei hei roumei, Asoso Yunoi hei roumei, kum pey nai. Kum kang khou, kummei tuang movement ni, kum tanna ta gang kang khou, aniu, apou Jadonang the tau hei, agent, khat rui na, political agent khat nai. Political agent samei tu tau hei, Higgins ni, Higgins tw rui na, mei the, mei hei Naga tuang, Nagaraj tuang first, kamei the Nagaraj the, mei hei, kamei the, mei hei, meipu rui agent, political agent rui na, kamei the, kawlou du na, kazanc thulou du the. Mei katuang movement guay tei, tribalmei pang khou, India khou nai bammei kaganv, nai bammei ganv khou, alau swna movement British rui kari sw khang, twna, kamei British aniu tu ningkha swmei a de, kaganv khou tei, aniu gang ganv khou tei, Manipur ni gang sw nai, Manipur gang nai, taimei ang kakhou, India khou ni, katuang kabam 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 thei, kandi kandi swmei kaganv khou tei, gang hei ngam e. Kum tu kalung lungning khou tei kumna, Jadonang tuang lungning khou pat tuang. Kummei tu, mei nunc ki nai tiki, taimei phau, kanu tuang gang naina lungc bam e, India mei lungc phau, gang hei karang, karang, karang na, kandih, kandih tuang gang nai ngam e, kum tu, nang aniu ki tui sw zaeng khou, nai nuh mak cho, kum ta aniu gang khat swna, akai ni, kandih khat swna, jati tuang gang khat swna, lungc ni de, mei bam, mei bang bam nuhmei samei hei, how khe lwmmei, Jadonang hei. Kumna, mei khou tu, mei bang khou tei movement, political movement gam kang khou, kakhang, kumna, political movement gam gang khou, aniu na, mei gangloumei zam kainamei samei khou tau hei, aniu thayloumei khat rui na. Zauc tiu, Manipur kandih khou bam bammei, India kandih khou bam bammei, zat tribalmei pang khou, alau swna, alau swna, kamei hei, kakhou hei, mpeyna ra rui na kin, mpeyna nana kakhou hei, tiiloumei tuang ngam. Nang ke now tap tapmei, mpeyna alau khou ta, mpeyna katuang taanv dui taanc patmei, mpeyna unique sw tuang, kaganv khou ta, mei maansei le cham mak tuang. Kumna kakhou kummei tuang taw ganv khou sa tei tingkum lu, kanei bu, kathumh bu na, khou na, taanc thau how na, asei katuang tingkum chuyna charuk bu tangmei phau khou talou du kummei taanv hei, maansei ganv khan si karuai ngam mak tuang. Kumna vision hei mpeyna kaw sw tuang. Zat baihmei na taw hei aniu khou, Luangmei pang khou, Zeliangrongmei pang khou, kamei hei Jadonang samei hei Luangmei the. Kum kang khou, kummei tiki thu kamei na, Zemei kan, Riangmei kan, Luangmei kan, Puimei nunc guay phau e. Mpeyna khang aniu zat hei kathumh hei. Mpeyna karhuna Zeliangrong movement khou kamei mpeyna interest nailou the, ganv kamei taw hei freedom movement the, kum kang mei kum hei taw, aniu Manipur khou, zauc ganv khou tribalmei pang khou. Ta Naga tuang movement ta kei bammei, akhat sw bammei, kaguayna kamei, Jadonang tuang khou base swmei tuang, Nagaraj tuang taw nai bammei tuang Naga movement taw ta bammei, sei nganvna tingkum lek sanei lek chat movement hutna, aniu India government lu khou sw bammei kaguayna hei, Nagaraj kaganv khou tei, tu zaeng khou na, aniu thu India bang khou bam mak ge, aniu thu karang khat bammei kandih de, aniu khou ningkha swna de twna, taw hei Naga movement ta kei bammei, heipou Jadonang hei na, kaganv khou tei British khou bang bam mak ge, British aniu tu ni, aniu ging zat akhat sw nung bam de, aniu ni kalang khat de, aniu kandih thu India bang bam mak ge twmei phau hei, mpeyna British bang bam mak ge twmei ta, katuang movement khou tei na, base swna taw hei, aniu, India independent kau pat sin tha, mei khou tei aniu Nagamei zat hei kazauh mak ge, aniu tu kalang khat lungmei kandih de, aniu kalang khat lung bammei zat de twmei hei, tanna kamei hei khou tei lwmmei khat sw movement ta kei khou taw hei pou nung e. Na freedom fighter heipou Jadonang hei, freedom fighter tw bammei hei, aniu zat khou nai bammei tuang hei, aniu machuang la khang kage pey nai, taw, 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 gang bam gang khou, aniu appeal sw nimei thu, sei 93 tangmei, heipou Jadonang tuang, death anniversary khou, aniu Zeliangrongmei pang khou, khatni Nagamei pang khou, aniu appeal sw nimei khat nai. Aniu Luangmei tw bammei, Zemei tw bammei, Riangmei tw bammei, ana Puimei tu bammei kaguayna hei mei aniu tuang history hei nai the, kandihmei rui thay the, national level khou, international level khou taw hei, akai graduation khou, master khou, PG khou, heikumhmei research scholar nunc kaguayna Zeliangrongmei tuang movement tuang, Zeliangrongmei Jadonang tuang history khou, Rani Gaidinliu tuang history khou nai bammei thow za cho ganv khou Zeliangrongmei zat le twna nai bam the. Mei khou tei taw na rui na aniu khou tina, aniu kakhou tina confusion naimei sam khou taw hei, aniu tuang India government rui na kaganv khou tei aniu tribe recognition tiimei ganv khou tei Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei ta tabui khum akumna kaganv khou tei recognize ro bo sa bi ganv khou aniu Puimei mei khou tei Kabui samei khou tei Puimei re Luangmei tei aka Indian government rui thayna kanhei tei kahuna Kabui tei recognition tiilou e kaganv khou tei. Kumna Zemei re Riangmei tw rui na Kacha Naga twna recognize tw the Government of India rui. Kumna mei tei thu Government of India rui na aniu zungzanc ni thualou tuang e twmei aniu meic gaymei rui na aniu thay pi tei. Kumna kummei tiki thu Kabui samei re Luangmei re Puimei e twmei hei taw rui na aniu khou karang serial khou India tuang constitution khou serial number 8 khou naimei khou tei ka Luangmei re Puimei, Kabui khou tei Luangmei Puimei lou the, Kacha Naga khou Riangmei Zemei lou the. Hei lou bam hei tabui cho kang kan Government of India recognition tiilou pura de. Tiki thu aniu rui thay nimei khat thu taw Luangmei recognize sw the, Luangmei swn de, Zeliangrong sw lak ge, akhat sw lak ge, ai tu kum Zeliangrongmei nam khe, Luangmei nam mak khe kum kau bammei kaguayna hei aniu tuang pupouc rui lungc gangmei, sa bammei aniu tuang kandihmei thay bammei Heipou Jadonang tuang movement aniu akhatna swna mei dingna sw ne tei taanc gangmei tuang tingkum phay zu ching zu lungc gangmei tuang movement ti hei taw mei ti recognize sw lak khe, taw Luangmei 2012 na khou recognize swmei Luangmei sw ne, aniu tu Luangmei za de kaumei tu kahu thu Heipou Jadonang rui na movement ta gammei guay tei aniu maan puni. Kum za mei kummei Luangmei thow cho kang Zeliangrongmei kahu the, Puimei thow cho Zeliangrongmei kahu the, Zemei thow cho Zeliangrongmei kahu the, Kabui thow cho Zeliangrongmei kahu the. Se heikummei tuang heipu heipou lungc keymei aniu tuang lungcthau reymei tuang aniu tuang lungcthau reymei bam tei lungcthau reymei zat tei aniu swmhanmei sam hei gang tap mak ge twmei hei asei Heipou Jadonang tuang 93 tangmei death anniversary khou meic gaymei khou ai appeal sw e. Aniu unity nai pi tei, aniu Zeliangrong twmei khou swn cham pi tei, Assam khou lungc bammei, Nagaland khou lungc bammei, kumna Manipur khou lungc bammei hei kaguay hei taw hei aniu khang aniu zat hei meic kumhmei gaymei tuang leader khat Heipei Rani Gaidinliu Jadonang hei nei tuang khou mpeyna khang taw rat gayna aniu zat hei lungcna bam e. Kumna aniu rui thay nimei khatna thu nai, gay riangmei khat mei nunc rui talou dummei aniu zat hei kaganv kha khou Zeliangrongmei zat tuang indigenous religion samei kha kage nai e, jati kha chum religion kage nai e. Kumna mei ti hei Heipou Jadonang rui na lwmmei e, tingkauh Ravguangc hei mpeyna nana Assam naimei pubon khatni tingkauh Ravguangc hei aniu tuang la guang e twmei hei kaganv khou tei meic baihmei sam khe Heipou Jadonang tuang movement gangmei ganv khou Papu Jadonang na religious tuang lam khou mpeyna mu akhat swna mpeyna taanc kamei kumna hei zumei khou taanc kei mei hei tei guayna tei taw hei mpeyna aniu kage nai e. Kumna mei nunc guay tei ningtow e tei thu hei Heipou Jadonang tuang taw 93 death anniversary khou Zeliangrong hei aniu unity nai tan tanna mei nunc guay tuang footstep tei aniu tak chuyna ta keyna taw kai tuang movement ni taw tat bam tuang e. Hei guayna khou hei aniu chwn cham zang chamna kaganv kathuicna khou aniu kaganv kaganv thei rayna aniu unity akhat phungc gangna nai bammei khou nai kasuanna khang divide na makmei chwn chammei rui na aniu thei future khou zang gay puni samei atuang nat ruina ani Zeliangrongmei nat ruina mei appeal sw tuang the. Kumna tabui tu tu se aniu Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei twmei guay hei aniu kariuna aniu zat pupouc hei sw thumei tuang zanc akhatni nai bammei tuang Ruangmei ni, Puimei ni, Zemei ni, Riangmei ni hei guayna hei aniu akhatna de twmei hei dimhmei thu Heipei Rani Gaidinliu Jadonang khou rui thay the twmei tei mpeyna laalou o twna zang huay the.